Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumih. Dan hendaklah engkau duduk tawarruk pada tasyahud akhir. Jadi bila tasyahud akhir kita disunnahkan, artinya diajarkan oleh Nabi dan dicontohkan oleh Nabi supaya kita duduk tawarruk. Tasyahud akhir nang cagaran salam. Tapi bila tasyahud akhir nang cagaran kita sujud sahwi, kita duduk biasa aja dulu. Nah, kita misalnya ada ketinggalan kunut atau ketinggalan tasyahud awal atau imam kita nang kada ingat, jadi kita sebagai makmum umpat juga meninggalkan kunut, imam kita kada baku kunutan subuh nih atau imam kita kada bertasyahud awal, kita wajib mengumpati imam kita. Nah jadi bila kita cagaran sujud sahwi, maka tasyahud akhir itu duduknya seperti duduk tasyahud awal, duduk seperti duduk antara dua sujud, yaitu duduk iftirash. Nah itu kenapa aja duduk kayak itu? Makanya kita baca tasyahud akhir sekira kita ingat kita ini cagaran sujud sahwi. Kayak apa tasyahud, kayak apa ngerang duduk tawarruk nih to, yaitu dengan mendudukkan punggungmu yang kiri, duduk ke tanah nih, punggung kiri nih, punggung kiri nah duduk akan ke tanah, ke sajadah, ke lantai, dan mendirikan telapak kaki kanan. Nah, telapak kanan, telapak kaki kanan, telapak betis kanan dicagatakan bagi nang kawa. Bila nang kada kawa ay jangan dikakarasi tasilahu kena betis. Dan meletakkan kaki kiri itu di bawah kaki kanan, dimasukkan kalau betis kiri itu ke bawah betis kanan. Kayak kita sarajin. Dengan dikeluarkan sedikit ujung kaki kiri itu di bawah kaki kanan. Dan hendaklah engkau sempurnakan membaca doa yang maksur. Maksur itu yang diriwayatkan. Yang maksur yang diriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tasyahud akhir ini. Jadi nampak seperti Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lam bihi minni antal muqaddim wa antal muakhir la ilaha illa anta. Atau misalnya Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nar wa min fitnatil dunia wal maut wa fitnat masih dajjal. Ada kalau nita napa atau nang ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Namana kan yang dibaca bila sampat ya muqallibal qulub tsabbit qalbi lah, qalbi itu artinya hati. Tsabbit qalbi, tetapkan hatiku, ala dinik wa ala ta'atik, atas agamamu dan taat kepadamu. Qalbi hati, jangan ya muqallibal qulub tsabbit kalbi. Tsabbit kalbi aja. Kalbi itu anjing artinya. Tetapkan anjingku. Hati bahasa Arab ini tarubah sedikit huruf, tarubah jiwa maknanya. Tsabbit qalbi. Atau doa lain nang penting bila
bila kita ucapkan di Muntong bahasa Arab. Ada Kiai Maimun Zubair sidin tu saben tahun naik haji, umrohnya kada kisah. Almarhum Kiai Maimun Zubair. Almarhum Kiai Maimun Zubair sidin saben tahun naik haji. Jadi ada nang murid mana kuning apa amalan pian ya saben tahun naik haji, saben tahun sampai sidin meninggal di Makkah. Umur sidin berapa? 90 lah minta. Kan ada orang beantri naik haji sidin saben tahun naik haji, na orang kada kawa sidin kawa. Sekalian apa dua sidin amalan sidin? Setiap sidin hendak salam sembahyang, sidin berdoa. Doanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rzuqni hajja baitikal haram fi kulli sanah. Ya Allah, berikan aku bahaji ke tanah haram fi kulli sanah, setiap tahun. Boleh aja minta nih tuh dasar bahaji saben tahun sih. Apakah hendak minta? Nang penting bila hendak bahas, bila hendak diucapkan di Muntong suara andu bahasa Arab, maka misalnya hendak minta ilmu nang bermanfaat, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa amalan salihah. Misalnya makmum imam ni takana lawas salam, lawas hanya salam jangan berenai. Napakah nang doa nang kita ingat, napakah doa nang kita hafal, tapi bahasa Arab lah. Ada apa? Ada apa? Nah, tapi nang afdalnya itu doa nang datang dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Afdalnya kemudian kata ulihmu setelah selesai daripada segala doa itu akan assalamualaikum 2 kali. Nah, 2 kali. Sekali ke kanan dan itu rukun qauli. Nang ke kanan nang sakali itu nah itu rukun qauli. Artinya sembahyang kada sah bila kada disuaraakan, bila kada diucapkan, karena salam pertama itu rukun qauli. Jadi nang rukun itu salamnya lah, manulih ke kanannya itu sunnah aja, sunnah. Sekali ke kanan dan sekali ke kiri. Nah, kalau salam ke kiri itu sunat saja, salamnya sunat, manulihnya pun sunat. Dan jadi kayak ini. Assalamualaikum warahmatullah. Hanyar kembaliakan pulang ke ke kiblat, hanyar assalamualaikum warahmatullah. Jadi waktu mengucap salam itu posisi dada tetap ke arah kiblat. Lah, tetap ke arah kiblat, jangan sampai nang assalamualaikum. Ini tak kitar tuh dah batal sembahyang. Jadi hati-hati bantu waktu salam tuh. Misalnya kita salam, assalamualaikum warahmatullah. Nah, berarti dada ini kada ke kiblat lagi, dada kada ke kiblat, batal. Jadi wajib dada ini ke arah kiblat masih. Assalamualaikum warahmatullah. Hanya kembali akan pulang. Assalamualaikum warahmatullah. Jadi jangan sampai ini dada tak pusing, tak kitar, tak ubah dari arah kiblat. Tuh hati-hati tuh, hati-hati. Apalagi kadang-kadang sambil begayaan, Pak. Assalamualaikum warahmatullah.
sambil bergaya sembahyang ya apa? Batal nih tuh batal. Sekali ke kanan dan sekali ke kiri, dan hendaklah engkau menoleh ketika memberi salam itu. Menoleh itu sekira-kira dapat dilihat putih pipimu dari sebelah tepimu, dari sebelah higamu. Nah, kelihatan menoleh itu ini bujur ke arah kiblat, tapi menoleh itu sekira kelihatan pipi nang putih mulus tuh. Amun kada mulus pang guru aja, ya ai juga. Dan pada ketika itu niatkan olehmu akan keluar daripada sembahyang. Nah ini bagi kita nang kada mahir dosa gen. Walau sunat, tapi bagi kita nang kada mahir nya harus beimbai pang waktu nang mengucap assalamualaikum berniat keluar dari sembahyang. Dikhawatirkan tuh musiah nang tadahulu berniat aku keluar pada sembahyang pada nang salamnya batal sembahyang. Ini bila taniat keluar dari sembahyang batal kalau sembahyang. Nah ini memang sunat mau berniat keluar sembahyang itu beriringan dengan mengucap salam pertama. Nah dikhawatirkan itu musiah tadahulu berniat hanya salam lalu batal sembahyang. Jadi dosa kita nih nggak ada mahir tak. Ini sudah bahasanya otomatis saja bila kita salam pertama kita keluar sudah sembahyang. Bila sudah salam tak. Dan hendaklah engkau niatkan memberi salam kepada orang yang ada di kanan dan di kiri daripada segala malaikat dan manusia. Nah karena itu tatap aja assalamualaikum itu. Assalamualaikum kan salam atas kalian. Itu jamak kalian tuh karena kita mengucap salam bukan hanya kepada makmum kita yang di belakang, tapi malaikat-malaikat yang ada dari jihad kanan sampai ke ujung dunia sana. Malaikat dengar aja. Dan kita berniat mengucap salam, memberi salam kepada mereka. Karena ke kiri berniat juga memberi salam kepada manusia yang ada di kiri dan malaikat-malaikat sampai ke ujung dunia sana. Ada salah juga kita niat mendoakan salam sejahtera atas kalian. Jadi jangan dirubah-rubah. Ini semantang makmumnya seikong assalamualaikum. Semantang ini hanya belajar nahu satu tuman. Lalu makmumnya seikong. Saking apa? Alaika assalamualaikum warahmatullah. Udah boleh nih tuh. Semantang makmumnya bebinian pengantin hanyar. Lalakiannya pesantren alang-alang juga. Assalamualaikum warahmatullah. Udah boleh nih tuh. Biar bebinian alaikum juga. Biar bebinian alaikum assalamualaikum. Biar bebinian saikung ha. Bini hanyar ya Allah, pengantin hanyar ya Allah. Bagus kalau jadi imamnya ngaran belaki pesantren bang. Jadi imam. Jadi biar nang bini seorangan di belakang. Assalamualaikum. Tetap alaikum. Jangan dirubah-rubah. Assalamualaikum warahmatullah. Salah nih tuh. Jadi sesuatu amalan tuh bila datang dari Nabi atau memang Nabi mengajarkan yang dirubah-rubah itu nang afdal, itu nang utama. Guru saumpul madahi juga ada di pelajaran sidin itu. Napa nang contohnya napa nang kayak dua nang masyhur tuh nah nang amalan kita tuh. Allahumma ajirni minan nar satu. Napa lagi? Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Nah itu jangan dirubah-rubah. Biar kita jamaah, biar kita
Karena ini kita mengikuti nang diajarkan Nabi itu bila diumpati yaghfir lakum dzunubakum sudah. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Allah cinta, Allah ampuni dosa. Siapa saja nang mengikuti gawian Nabi. Nabi mengatakan siapa mengata Allahumma ajirni minan nar 7 kali. Ajirni aja, ajirni. Nah, maka aja Nabi dia akan dilindungi Allah daripada api neraka. Neraka tuh akan berkata memohon kepada Allah, Allahumma ajirhu minni. Ya Allah, lepaskan dia, bebaskan dia daripada aku. Neraka nang berdoa, neraka nang meminta kepada Allah, saya kira lepas itu orang daripada masuk ke dalam neraka. Tapi nang dibaca sesuaikan lawan nang diarahkan Nabi. Allahumma ajirni minan nar. Amun kita rubah bang, kada berdosa kada. Artinya kita bukan, tapi niat jangan kada niat merubah hadis Nabi kada. Nah apa? Kita ngarannya maniru doa dari Nabi. Maniru aja, kita bukan mutabaah, tapi kita meniru, tasyabuh ngarannya. Kita meniru. Dalam bahasa ilmu balaghah ngarannya muktabas ngarannya, mengambil. Muktabas min doain Nabi ngarannya, mengambil daripada doa Nabi. Tapi kada meniru, tapi kada mutabaah lawan Nabi, tapi muktabas saja, mengambil doa. Seperti ini ada Nabi berdoa, lalu kita ambil, tapi kita sesuaikan dengan keinginan kita. Oh, sesuaikan dengan keadaan kita. Oh, karena aku nih berjemaah urbahenah Allahumma ajirna minan nar. Boleh aja. Tapi kalau ditanya afdalnya, afdal Allahumma ajirni minan nar. Kemudian kayak Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik, itu pun ada sanad musalsal daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan itu kepada Sayyidina Mu'adz bin Jabal, terus kepada para sahabat, sampai kepada guru-guru kita. Lalu guru-guru kita mengatakan, qulu, katakan setiap habis sembahyang, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Jadi kada denang a'inna itu, kalau kita katakan a'inna boleh aja, tapi sekali lagi itu merupakan muktabas, pengambilan. Nah, artinya daripada hadis Nabi, tapi bukan mutabaah dengan baginda Nabi. Kenapa kada dikatakan mutabaah? Karena kada sesuai lawan apa nang diucapkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'inni, Allahumma ajirni, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Sama syair-syair itu ada timbangannya, ada arutnya, ada bahasa ilmu arut ngarannya kalau istilah ilmu tata bahasa Arab. Nah, jadi biasanya malahan ilmu arut itu lebih luas daripada ilmu nahu dan saraf. Nah, kalau dalam ilmu nahu, damir itu kada boleh dibarisi, itu mabni atas, itu mabni barisnya. Damir itu kan misalnya apa nang mati itu pangnya mabni, baris damirnya itu huwa humahum, huwa humahum, huwa humahum. Ada boleh humo membaca, huwa humahum, hiya humahunna. Tapi kalau dalam arut, damir hum tuh boleh dibaca humu. Humu dibarisi ngarannya harakatul isba. Matinya kalau dalam burdah tuh, Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Kullihim seharusnya kalau dalam nahu kullihim. Tapi karena ini ilmu arut yang lebih luas daripada ilmu nahu, lalu dibaca kullihimi. Nah, itu ngarannya harakatul isba. Jadi dalam ilmu arut kada boleh ilmu nahu itu
masuk dalam pengertian jangan merubah-rubah kalimat-kalimat nan dalam syair itu karena mensesuaikan nahu. Misalnya bijahi tahar rasul jud rabbana bil qabul wahab lana kullasul rabbis tajib li amin. Nah, itu memang sudah rabbis tajib li amin. Karena itu sudah timbangan wazan daripada syair itu. Ini syair baharnya kan bahar basit. Lain jembatan basit lain. Ini bahar tuh ada bahar tawil, ada bahar rajas, ada bahar wafir, ada bahar basit. Nah, jadi itu syair timbangannya bahar basit. Mustafilun fa'ilun, mustafilun fa'ilun, mustafilun fa'ilun, mustafilun fa'ilun. Nah, itu ada timbangannya. Jadi jangan dirubah-rubah. Ini minta maaf orang luar nih anulah nih sedikit manu kasantri ini nih. Ya. Ada ilmu arut ngarannya. Nah. Bahari di Martapura belajar ilmu arut. Lawan guru Ibram Sah, lawan Abuya Guru Sukri, ahli arut si jentuk. Dan akan disebutkan cara sembahyang mana tadi? Tak mana kali? Jadi jangan dirubah-rubah lah, Dan akan disebutkan cara sembahyang berjamaah, dan apa yang telah disebutkan ini ialah cara sembahyang dengan sendirian. Dan akan disebutkan cara sembahyang berjamaah pada pasal yang akan datang. Dan yang paling penting diberi perhatian dalam sembahyang ini ialah khusyuk atau hadir hati bersama dengan bacaan dan zikir. Di dalam hal ini Imam Hasan Basri radhiyallahu anhu pernah berkata, kullu salatin la yahduru fiha al-qalbu fahiya ilal uqubati asra'u. Artinya setiap sembahyang yang tidak hadir hati padanya, maka sembahyang itu lebih dekat kepada siksaan, artinya jauh daripada rahmat Tuhan. Ngalih benar kita nih. Setiap sembahyang yang kada hadir hati lebih cepat kepada siksa, lebih segera kepada azab. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innal abda la yusalli sholata fala yuktabu lahu sudusuha wala ushruha wa inna ma yuktabu lil abdi min salatihi biqadri ma aqala minha. Rawahu Abu Daud wan Nasa'i al-Iraqi. Artinya sesungguhnya seseorang hamba itu mengerjakan sembahyang padahal tidak dituliskan ganjaran sembahyang itu 1/6-nya atau 1/10-nya saja, dan hanya ditulis ganjaran sembahyang seseorang itu mengikut banyak mana yang dia khusyuk di dalamnya. Khusyuk itu bagian dari alam malakut. Bila kita kada kau masuk alam malakut, kita kada khusyuk. Khusyuk itu bagian dari alam malakut, ujar guru kita di Gampada. Bila kita kada kau masuk alam malakut, kada kau keluar daripada alam dunia ini nih, ada kau khusyuk. Masa sebenarnya orang-orang sembahyang itu ini harus keluar daripada dunia nih. Nah, bila sudah inya hendak balik ke dunia, lalu inya mengucap salam, tandanya hendak masuk pulang ke tempat nang mana inya asal keluar. Kita dari dalam rumah, keluar dari rumah, hendak masuk, hanya sunnah mengucap salam. Ya kalau keluar dulu dari rumah, hendak masuk ke rumah, sunnah mengucap salam. Tapi kalau kita di dalam rumah,
Assalamualaikum, assalamualaikum. Sunnah lah itu. Ada sunnah dalam rumah. Jadi bila kita keluar pada rumah, hanya sunnah mengucap salam. Nah, itulah sembahyang. Sembahyang itu sebenarnya kita harus keluar daripada alam dunia nang ini, masuk ke alam malakut. Nah, nang diingat apa? Allah, Rasulullah. Nah, artinya, iya, nang kita nih belajar nang ini sebenarnya, ini gawian Rasulullah, kayak ini takbir Rasulullah, kayak ini ruku Rasulullah, kayak ini sujud Rasulullah, kayak ini bacaan Rasulullah. Nang diingat Rasulullah, ada masuk alam malakut lah nih. Nah sudah nih tuh, lalu kita hendak tuntung sembahyang, beri kita hendak berbuli ke dunia nih, hanya Assalamualaikum warahmatullahi. Ini tadi ada kalau mengucap salam. Nah, jadi bila kita kada kau masuk alam malakut kayak kita ini berat untuk kau khusyuk. Nah lalu ulama ada mengajarkan satu salawat yang mana bila kita mengamalkan salawat neng itu 100 kali sehari dia akan dimudahkan untuk masuk alam malakut. Nah, untuk jadi guringin kena bisa masuk alam malakut nya bertamu nabi anu wali anu. Tapi rutin istiqamah mengamalkan. Nah, apa salawatnya? Kan dibaca hari-hari tuh Bang di sini, tapi orangnya aja kan membaca juga. Ini sayangnya kawan bebacaan ini apa pandiran. Apa? Itulah salawat yang disebut qalbud dalail, hatinya dalail. Hatinya dalail. Kalau Yasin itu hati Al-Quran, kalau ini salawat disebut qalbud dalail, hatinya dalail. Nah, adanya di mana? Di hizib Selasa. Ya Allah, hizib Selasa. Allah, hizib Rabu kah? Hizib Rabu. Nah, Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah wa ala jasadihi fil ajsad wa ala qabrihi fil kubur wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hizib Rabu tuh, awal hizib Rabu tuh itu hatinya dalail nih tuh. Hatinya dalail. Itu bila kita istiqamah mengamalkan 100 kali sehari, nyaman masuk alam malakut tuh, nyaman khusyuk sembahyang. Nah, ibarat kita tamimpi orang-orangnya hebat mulia tuh nyaman juga. Nah, ujung-ujungnya tamimpi berdapat Rasulullah. Tuh anu sudah nih tuh. Nah, kenapa kita nih tamimpi hantu terus, tamimpi kuntilanak terus. Boleh aja dikaridit, misalnya habis kayak di sini kan kita mengakalani terus kita baca tuh napa sebelum qamat kita baca 20 kalian, sebelum qamat baca 20 kali. Ya Allah. Jadi 5 sembahyang 100. Sebab itu kenapa kita baca sebelum qamat? Jadi untung baca salawat nang ini qamat, jadi kita siap untuk masuk alam malakut sudah. Allahu Akbar. Mudahan berkat salawat yang kita baca nang ini Allah memudahkan hati kita untuk masuk ke alam malakut kawa khusyuk. Tapi orangnya aja Pak nang membaca, orangnya aja Bang. Paling berbaik orang membaca, nang lain begaya. Tapi di sana Bang, di sana. Punya salawat itu semua anda ada pada salawat. Hendak bahagia dunia akhirat di salawat. Nah, kayak tadi Nabi sembahyang tuh seorang hamba sembahyang kada ditulis pahala 1/6-nya, 1/10-nya. Karena sembahyang nang itu hanya ditulis sekedar apa nangnya khusyuk. Kan berat tuh, berat. Tapi coba salawat. Nang 1 balas Tuhan, 10 rahmat,
10 salawat balas Tuhan 100 rahmat, 100 salawat balas Tuhan 1000 rahmat. Itu sagan siapa? Sagan orang yang bersalawat lawan Nabi dengan hati nang lalai. Ayo bayangkan, dengan hati nang lalai. Orang tuh hati lalai bersalawat lawan Nabi, hatinya pikiran ke mana? Pikiran ke mana kah? Muntungnya bersalawat lawan Nabi, itu nang dibalas 1 salawat 10 rahmat, 10 salawat 100 rahmat. Itu bagi orang yang bersalawat dengan hati lalai dan sendirian, seorangan. Tapi bila orang tuh bersalawat hatinya khusyuk, hatinya ingat lawan Nabi, hatinya memikirkan baginda Nabi. 1 salawat nang itu mendapatkan hujan rahmat. Hujan rahmat nang kada tahu berapa banyak rahmat nang diturunkan Allah kepada itu orang. Kada tahunya, malaikat kada tahu. Hanya tahu tuh Allah Ta'ala aja. Nang tahu tuh Allah Ta'ala aja. Orang tuh bersalawat 1 salawat 10 rahmat, 10 salawat 100 rahmat, 100 salawat 1000 rahmat. Bagi orang yang bersalawat saurangan juga. Tapi bagi orang yang bersalawat berjamaah, orang tuh bersalawat berjamaah, walaupun hatinya lalai, walaupun hatinya kada ingat lawan Nabi, tapi muntungnya bersalawat ketika bersama-sama orang banyak. Bersama-sama orang banyak kayak kita hari ini. Nah, kita hari ini nih, muntung kita bersalawat, muntung kita membaca dalail khairat, walaupun kita kada tahu maknanya, walaupun kita kada tahu artinya, maka 1 salawat nang kita baca berjamaah itu mendatangkan hujan rahmat. Nang mana daripada banyaknya rahmat itu ada malaikat nang punya jariji 1 juta, nang kau mah hitung banyu hujan, berapa miliar hujan di bungin, berapa miliar hujan di batu piring, berapa miliar hujan di lampihong, katahu kau mah hitung. Tapi malaikat itu kada kau mah hitung berapa miliar titisan rahmat Allah nang diturunkan di satu tempat yang di situ dibacakan salawat dengan berjamaah kepada baginda Nabi. Jadi ini untungnya Allah sudah memberikan keistimewaan kepada kita umat Rasulullah. Kalau kita hendak masuk surga lewat jalur ibadat seperti sembahyang, puasa dan lain-lain, itu terasa berat bagi kita. Terasa berat lawan kita karena banyak syarat-syaratnya. Nah kayak sembahyang aja bila kada khusyuk maka itu lebih cepat kepada siksa. Jadi sembahyang kita selama ini hanya sekedar melepaskan kewajiban. Jangan juga ada sembahyang biar kada khusyuk, tapi itu cuma sekedar melepaskan kewajiban. Kada kau kita harapkan untuk membawa kita kepada surga. Ada jalur nang nyaman, itu jalur syafaat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kayak apa sekira mendapatkan syafaat? Banyaki bersalawat lawan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. 1 salawat yang kita baca dengan hati lalai, itu 1 salawat dapat 10 rahmat. 10 salawat 100 rahmat, 100 salawat 1000 rahmat, 1000 salawat dengan hati nang lalai, la yamut hatta yura maq'aduhu fil jannah. Kada akan mati sehingga dia melihat tempatnya di surganya Allah. Karena itu orang-orang yang ahli salawat kadada nang matinya kafir, ahli salawat kadada nang matinya su'ul khatimah, orang nang banyak bersalawat kadada nang matinya dicabut iman. Nah itu. Nah kemudian adab-adab menjadi imam dan adab-adab menjadi makmum. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada malam Kamis ini insyaallah majelis kita akan mengadakan acara haul Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad yang ke-312. Insyaallah akan dibagikan sanad ijazah
yang tersambung kepada Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad berupa amalan-amalan sidin, diantaranya Ratibul Haddad yang sering kita baca, kemudian Wirdun Latif. Wirdun Latif itu amalan nang samuaan dari Nabi. Memang amalan dari Nabi itu banyak, cuma Imam Abdullah Al-Haddad ada menyusun amalan itu ringkas. Tapi karena kemuliaan Imam Abdullah Al-Haddad di sisi baginda Nabi, sehingga fadilat orang yang membaca Wirdun Latif itu seakan-akan dia membaca seluruh amalan yang datang dari baginda Nabi. Nah, ini ujar Abah Guru Sekumpul. Nah, itu ucapan Guru Sekumpul yang kita dengar langsung. Taling kita seorang mendengar langsung dari sini. Kemudian ada lagi amalan yang hebat dari Imam Abdullah Al-Haddad itu, yaitu kaifiyat cara membaca surah Yasin untuk kabul hajat, yaitu membaca surah Yasin 41 kali. Nah, lucut kalulah. Nah, Imam Abdullah Al-Haddad diberi Allah ilham, diberi Allah artinya laduni, sehingga lewat Imam Abdullah Al-Haddad Allah mengajarkan ada kaifiyat yang mana bila kita membaca kaifiyat itu saat membaca surah Yasin dengan kaifiyat atau cara yang diajarkan Imam Abdullah Al-Haddad, maka kita sama membaca surah Yasin 41 kali. Maka artinya hajat kita akan kabul. Dan itu bagus dibaca di tengah malam, di saat pintu-pintu rahmat terbuka, pintu langit terbuka, atau di kubah para aulia. Kita ziarah misalnya ke Guru Sekumpul, ke Besiri atau apa. Tapi ini nang saurangan pangamun nang buah jemaah kalawasan ngena. Namun bisa, kecuali pada dulu jemaah lah kita membaca surah Yasin kayak ini caranya. Pada dulu sekira jemaah jangan begerunum kalawasan. Nah, itu. Dan insya Allah sesudah maghrib kita melaksanakan sholat hajat. Malam Kamis toh, malam Kamis. Sesudah maghrib kita melaksanakan sholat hajat dengan niat meminta keselamatan bagi seluruh kaum muslimin muslimat yang akan melaksanakan ibadah haji pada tahun ini. Mudah-mudahan diberikan keselamatan tulak sampai datang dan diberi haji yang mabrur. Dan kita doakan juga mudahan nang belum tulak, nang belum pernah terjejak tanah suci, mudahan diberi Allah umur panjang, rezeki yang halal, sehingga bisa tulak ke tanah suci Makkah Madinah. Dan bagi nang suah atau nang sudah pernah, mudahan tatulak pulang. Jadi besaruan barataan. Dan pian-pian boleh aja membawai keluarga, membawai jiran tetangga, siapapun. Ini acaranya untuk umum, bukan untuk khusus jemaah zikir, jemaah Riyadul Muhibbin kada. Fa ya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan sallu